Vamos a checar continuidad del cable entre el conector y la computadora. Tenemos continuidad, estamos bien. A ver, alumbra por acá. Aquí tenemos desconectado el del arnés. Punto número 1. Vamos a ver cómo está la conexión de aquel lado. Aquí vamos a checar el conector directamente. El conector no tiene falso contacto. Sí. Estamos checando la línea de la señal que viene de la computadora hacia la bobina. Ahora vamos a hacer otra prueba. Puede echar a andar el coche y vamos a checar las tres salidas. El motor está en servicio, no tenemos alarma en el tablero y voy a medir la señal y la corriente en 2 o 3 bobinas. ¿En cuáles? La número 3 y cualquier otra. Y vamos a ver los parámetros. Después de esto lo vamos a acelerar, vamos a hacer algunas pruebas de variar las revoluciones y cuando aparezca la alarma en el tablero vamos a volver a checar las señales. Voy a agarrar la del problema, que es esta bobina la vamos a desconectar. Ya las intercambié previamente, las bobinas están bien, incluso le habían cambiado una y ahorita ya están funcionando correctamente. Aquí tengo pulso de señal, si se alcanza a ver, y aquí tengo voltaje de la batería y el de en medio es masa. Ok, ahorita está funcionando correctamente y no tenemos alarma en el tablero. Y voy a agarrar cualquiera. Voy a agarrar esta, que es la que está con la bobina nueva. Aquí tenemos nuevamente pulsación. Ese pulso viene de la computadora y tenemos voltaje. Listo. Ahora vamos a acelerar el motor a diferentes revoluciones y cuando aparezca la alarma vamos a venir a checar las señales en las bobinas. Bueno, en este momento ya está la alarma activa y nos vamos a pasar para ver el tema de los... Vamos a comenzar con este, que es el del tema principal. El que nos está marcando la computadora. No, el escaneo marca que este es el que pierde la señal. Tenemos el voltaje, bueno, la masa. Ahí tenemos pulsación. A ver qué pasa, qué está sucediendo. Mira, este como cascabelea. Pero ese entonces sí sirve. Este tiene señal y tiene voltaje. Por eso cascabelea más. Ahí está. Mira, este como cascabelea. Tenemos señal y tenemos... Y este no cascabelea igual y resulta que ya tenemos señal. Tenemos voltaje. Ok. Ahora, si están en estas condiciones,
Hay que ver si hay masa ahora. Bueno, aquí estamos con el tema de tu coche. Ahorita ya se presentó la alarma en el tablero. En la mañana, cuando lo puse en servicio, estando frío, funciona bien, arranca bien, sin alarma. Una vez que calienta el motor, presenta el fallo de señal en la bobina. Vale. Y el avance de esto, aquí estoy monitoreando la señal de la computadora hacia las bobinas. Todas las bobinas están funcionando correctamente. Esta es la bobina que pusieron nuevo. Cuando tú llegaste, esa bobina estaba en este sitio, el cual ellos contaron 1, 2, 3. Sin embargo, de acuerdo al manual, el orden de encendido es 1, 2, 3. Esta bobina debió haber estado aquí. Bueno, ese es otro tema. Aparte, vienen funcionando bien todas, ya que se intercambiaron. Chequé la resistencia de los embobinados dentro de las bobinas. Listo. Bueno, aquí tengo conectado un osciloscopio y estoy monitoreando la señal que va de la computadora a cada bobina para que mande el pulso de encendido. Aquí tenemos cilindro 1, cilindro 2 en azul, cilindro 3 que tenemos el problema que lo registra la computadora y nos manda la alarma en el tablero, y cilindro 4. Si te puedes dar cuenta, la señal que manda la computadora a la bobina para que ésta mande la chispa a la bujía, aquí te puedes dar cuenta que no hay una señal correcta. Sí, la señal es muy débil, tan débil que cuando aceleras se pierde, e inclusive cuando ya se calienta el motor ya se pierde. Apenas lo puede registrar un multímetro o lo puedo registrar una lámpara lógica. Apenas se puede registrar esto, pero ya con el osciloscopio ya nos damos cuenta que hay una pérdida de señal. Con esto estamos concluyendo el diagnóstico de falla. Reparación de falso contacto en la clavija de la computadora.